Panamá atractivos turísticos 11. Conoce el archipiélago de las perlas de la mejor forma posible, haz un recorrido por las islas para ver playas dignas de una postal, islas rocosas, senderos llenos de vida y mucho más. La isla principal del archipiélago es Isla Contadora. Por la comodidad de sus servicios y la cantidad de casas de alquiler que ofrecen, es un buen destino para tomar como punto de referencia. Además, esta pequeña isla tiene más de 10 playas, cada una con una personalidad diferente. Visita Playa Larga, Playa Sueca o Playa Cacique, las más conocidas, y disfruta del agua practicando surf, windsurf o snorkel.